Mwamakora gye. Ebintu ebi nibagira ngu entandikiro y'oruhara n'ebyeyera. Mbwenu omuntu ku orikuba nooyenda ngu oshwerwe gye nainga oije oshwerwe gye, ogire omushaija murungi, ogire omukazi murungi, ogire ogire nyokozaara murungi na shozaara murungi. Nyowe omu kureeba okwangye, ebi ebintu tureke kuguma nitushwerwa fa ninga kyabaireho washwerwa otakigyendereire nk'oku abamwe twashwirwe, wayeshanga oshwirwe, mbwenu washanga wakigiiremu nakyo banza omanye eki waazamu wakiikiriza waaza kukitwaza ota mbwenu obu wakigiiremu. Mbwenu ogwo omuntu ku orikuba waabaire ori okwo okaguma naiwe nooyamba nyoko kutwaza gye ahari nyinazaara, nooreeba ngu Noshwerwa. Ku orishwerwa oryaba oine eky'okureeberaho ky'oha? Kya nyoko. Mbwenu ku orikushanga nyoko naagaburira, nibaza kugabura reero ebya nyoko enkuru yaawe mbwenu nyoko nyinazaara mami waawe. Ago amaziina gagumire kugamba ngu nyoko nimpurira nikindemeerera. Bikihika aha shaaha y'okugaburira nyoko enkuru yaawe, ogwo ni mama waawe ariyo naaza kumugaburira, okashanga yaatambika ata esuwaani. Abamwe nibate- ngu babagaburira Yes, obukurunguru ninteekateeka bw'embuzi. ngu niiwe, niiwe omwana. Yego. Niiwe omwana oshemereire Kandi kugiramu. mbwenu hati obwo egyo emyaka naaza kugitsya Mukama andeke. Notakurya ebyenda. Ey'okungaburira ebyenda. N'ebyenda ebyo manya. Tokurya byenda. Ogwo bwengye. Kasita ebyenda. Kasi no oine choice. Hati obwo obusungu ni bwingi Claire ahakuba Keriya ndakumuremesa mbwenu niiwe omwana w'omwishiki oshemereire kuzaarwa okatebeekanisa kare omuhanda gwawe.